Zapraszamy na dzisiejszy odcinek, w którym pokażemy Wam fajerwerki starego audio. Witam serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również naszą stronę internetową wehikuł-czasu.com oraz dziękujemy serdecznie za komentarze i subskrypcje. Dziękujemy również bardzo serdecznie za wspieranie naszej zrzutki na Muzeum Stacjonarne, które tworzymy. Wszystkim tym, którzy wspierali nas, wspierają i oczywiście mam nadzieję, że w przyszłym roku również będą o nas pamiętać. Dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie. No i w tym już kończącym się roku chcieliśmy zrobić jeszcze ostatni odcinek tego roku i zaprosić Was być może na takie dość ciekawe fajerwerki starego audio. Myślę, że na pewno ciekawe, ja już nie mogę doczekać. Stare i nowe, bo przecież noc sylwestrowa przed nami, więc pokażę też, co można zaimplementować, jeżeli można tak powiedzieć, do muzyki starego audio i może to również bardzo ładnie wyglądać. Więc taki trochę program edukacyjno wspominający stare, dobre czasy i nasze prywatki, które kiedyś były nieodłącznym elementem. Gdzie się podziały tamte prywatki, nasze domówki. Także to było coś naprawdę wspaniałego i mam nadzieję, że będziemy mogli tego trochę wspólnie powspominać. Ale oczywiście, jak zawsze, zaczynamy od naszego magazynu MM. I cóż dzisiaj wybrałaś dla nas, kochani? Dzisiaj przeglądałam te czasopisma, bo starałam się znaleźć jakieś podsumowanie roku muzycznego, ponieważ koniec roku, czyli jak wyglądał koniec roku, jeśli chodzi o muzykę w 1988 roku, czyli 35 lat temu, co się działo, czy rok był owocny, czy nie. Zobaczmy. Chociaż sam tytuł troszeczkę już nam mówi, o czym będzie, ponieważ tytuł jest Absurdorolla. Absurdorolla? Dokładnie. Tak mnie zaciekawił ten tytuł. No mnie też bardzo. Opierając się na wynikach głosowania krytyków muzycznych na najlepsze polskie płyty rockowe ogłoszonych w magazynie muzycznym, ubiegły rok należałoby uznać za najlepszy w historii rodzimego mocnego uderzenia. Byłaby to jednak gra dość pozorna. Nie zamierzam biadolić nad tym, że ludzie nie chcą chodzić na koncerty, że nie chcą głosować na dotychczas szalenie popularną listę przebojów trójki, że drastycznie spadły nakłady płyt, a prawdopodobnie to samo będzie z nakładami gazet muzycznych, bo to wszystko da się wytłumaczyć przyczynami ekonomicznymi oczywiście. Mnie zaczynają zadziwiać i przerażać inne zjawiska, których przedstawienie zacznę od ukazania absurdalnej sytuacji w naszym przemyśle fonograficznym. Nie mam zamiaru zajmować się sprawami znajdującymi się poza możliwościami samych wytwórców, lecz tymi, które powinny być oczywiste dla ludzi parających się show biznesem. W każdej z działających u nas wytwórni płyt istnieją komórki zajmujące się reklamą, oczywiście i dystrybucją. Żadna z nich nie robi dokładnie nic lub nie ma możliwości robienia niczego, co by uzasadniało ich egzystencję. W krajach, gdzie ludzie kierują się zdrowym rozsądkiem, jest nie do pomyślenia, by nie ułożyć na reklamę wchodzącego na rynek tytułu, a tym bardziej produktu, który zyskał uznanie. Minęły nas czasy, kiedy sprzedawano cały nakład każdej płyty rockowej, a jedynym ograniczeniem w pomnażaniu zysków były moce przerobowe maszyn. Obecnie na rynku, na którym jest śmieszna konkurencja, nie nastąpiło załamanie koniunktury, lecz załamanie myślenia. Nie ma reklam prasowych, radiowych, telewizyjnych, brak plakatów i koncertów promocyjnych wspieranych przez wytwórnie płytowe. O anonsowaniu dokładnej daty ukazania się danej płyty nikt nie myśli, gdyż firmy nie są w stanie zagwarantować terminów. Lista gratisów płytowych dla dziennikarzy została ustalona kilka lat temu i teraz głupie jest komuś odebrać podarunki, a ograniczenia rozdzielnika nie pozwalają przyznać ich dodatkowo innym. Ci, którzy już otrzymują nowy album, na próżno będą szukać w nim informacji o wykonawcy, a tym bardziej zdjęcia zdatnego do druku. Telewizja Polska zaniechała produkcji teledysków ze względu na ich wysokie koszty
I to jedynie należy uznać za przejaw zdrowego rozsądku? Nie, nie uważam, że wideoklipy są czymś bezsensownym, wręcz przeciwnie. Jest to obecnie najlepsza forma reklamy płyt. Tylko na całym świecie ich finansowaniem zajmują się firmy fonograficzne. Za pionierskie należy uznać reklamowanie na łamach non-stopu produktów Tonpressu. No i co? Na jesieni ukazało się ogłoszenie anonsujące pojawienie się sprzedaży albumu Obywatela GC i 2 pilotujących go singli. Ale do połowy marca nikt nie widział w sklepach małych płytek. Na dużą można trafić przy odrobinie szczęścia. Nic to w porównaniu z dokonaniami Pronitu. Jego produktów po prostu w Warszawie nie można dostać. Sam chętnie kupiłbym snopowiązałkę. W ostatnim czasie pojawia się coraz więcej wydawnictw licencyjnych, co należy uznać za niewątpliwy sukces. W Tonpressie szybko przekalkulowano, że zdecydowanie bardziej opłaca się wydawać płyty zagraniczne, gdyż wypada to taniej w porównaniu z kosztami nagrania polskiego wykonawcy. To kawałek artykułu, wybrałam takie najciekawsze momenty, jaka wtedy panowała sytuacja, ale oczywiście jeszcze na perełkę zapraszam po naszych fajerwerkach. Ale to bardzo ciekawe było, naprawdę. Bardzo ciekawe. Musimy o tym podyskutować po prezentacji, bo naprawdę coś mi te historie się kojarzą jakby z dzisiejszymi czasami trochę. A zapomniałem zapytać, jaka była cena gazety. 120 zł. 1988 rok. No, czyli kierunek cały czas do góry. A więc zapraszamy na fajerwerki. Kolejny rok 2023 dobiega końca. Na kanale mamy 444 odcinki. Ten jest 445. Także jest to naprawdę, moim zdaniem, całkiem niezła historia starego audio. Jeżeli byście chcieli cofnąć się w czasie, to oczywiście jest w czym wybierać. Dzisiaj postanowiłem w ten ostatni wieczór sylwestrowy zakończyć właśnie czymś takim, co dla wielu może się nie wydawać takie ważne, ale dla nas, dla miłośników starego audio, wskaźniki wychyłowe czy ewentualnie diodowe są czymś wspaniałym. Są takimi fajerwerkami, które mamy każdego dnia, gdy słuchamy starego audio. Starałem się wybrać tutaj urządzenia mniejsze i większe, abyśmy mogli tutaj pokazać Wam wskaźniki, które naprawdę są ogromne, jak tutaj w tym Onkyo, jak również ciut mniejsze w tamtym Technicsie. Dzisiaj można kupić urządzenia, które są streamerami, ale jakbyście zwrócili uwagę, to tam również możemy sobie tego typu wskaźniki wyświetlić. Tam są takie opcje, gdzie możemy sobie oczywiście na wyświetlaczach już zmieniać różne wskaźniki, czy wychyłowe, czy właśnie diodowe, a tutaj mamy to, jakby powiedzieć, niezmienne, stare i może dlatego nawet fajniejsze, bo tam to szybko się nudzi. Popatrzy człowiek chwilę na taki wzór, mogę sobie zmienić na inny. Jest to takie trochę dla mnie jak zegarek dzisiejszy, gdzie można mieć 200 różnych tarcz i co 5 minut człowiek by chciał mieć inną, bo tamta już mu się zdążyła znudzić. Tutaj tego nie ma. Tutaj możemy zawsze na to patrzeć, jest to niezmienne i zawsze piękne. Opowiem może trochę historię tych urządzeń, bo większość tych urządzeń pochodzi jednak też z targów, pchlich targów, gdzie ktoś te urządzenia wyrzucił i udało nam się je naprawić, przywrócić do stanu takiego, że możemy się tym znowu cieszyć. No i pokażę też również dzisiejsze wynalazki, które w taką noc sylwestrową bardzo się przydają, a ja uważam, że też wcale to nie jest wielkim błędem posiadać ich również na wypadek takiej właśnie okazji. Ale zacznijmy może od Technicsa. Mamy tutaj magnetofon, który ma naprawdę bardzo ładny, duży wyświetlacz. Ten na szczęście dotarł do nas z dobrych rąk. Nie był na szczęście wyrzucony nigdy, ale ma też taką ciekawą historię, moim zdaniem, odrobinkę, bo ma tutaj od góry taką małą wgniotkę, nie wiem, czy będzie ją widać, może nawet jej nie będziemy pokazywać, bo jest tutaj taka wgniotka. Stał niestety niedaleko, gdzie były montowane nasze schody wejściowe i jak to w życiu bywa, w trakcie takiego montażu,
myślałem sobie rano, przestawię to wszystko troszkę bardziej na bok, no ale jak to wiecie, czasu jest mało, pracy bardzo dużo, ale mówię, no jest to na tyle daleko, nic się wielkiego nie wydarzy i jeszcze rozmawialiśmy z Gabrysiem, że musimy uważać, żeby coś nam gdzieś nie spadło, no i mała jedna listewka zdążyła spaść, przez co ten piękny magnetofon, który nigdy nie widział jakby pchłego targu, ma taką tutaj niestety wgniotkę. Jest to 3-głowicowy, naprawdę świetny magnetofon Technicsa. Zachęcam każdego, kto lubi tę markę, aby sobie go sprawił, bo jeszcze ceny są na niego bardzo humanitarne, można powiedzieć. Pod spodem jest końcówka mocy i tutaj właśnie o co chodzi. Nie ma tutaj przezmacniacza, dlatego nie gra tutaj nigdzie żadna muzyka. Specjalnie nie stawiałem przezmacniacza, bo chciałem wam to pokazać bez konieczności jakby załączenia muzyki, bo ta końcówka mocy pracuje w tej chwili w połączeniu z telefonem komórkowym, ze smartfonem. Nie ma tutaj przezmacniacza, a więc sygnał z magnetofonu bezpośrednio, gdybym puścił, byłby ciut za wysoki. Ale w smartfonie, który można podłączyć poprzez tutaj taką skrzyneczkę poprzez Bluetooth, możemy sterować sobie sygnałem wyjściowym, przez co mogę wam zaprezentować, jak pięknie ta końcówka pracuje. Ona faktycznie pochodzi z pchłego targu, była zniszczona. Jeszcze widać tutaj taką, na pewno widzicie tutaj szramę, jakby to powiedzieć. Ktoś ją po prostu wyrzucił. Była długo, że tak powiem, nikt się nią nie interesował, bo wyglądała bardzo brzydko, była zniszczona i dzisiaj te końcówki osiągają naprawdę już wysokie ceny. Wtedy ta cena była bardzo niska i postanowiłem ją właśnie ratować. Postanowiłem, że jednak mimo jej wyglądu i tego, jak no, być może nie będzie sprawna, zaryzykowałem. Okazało się, że odwdzięczyła się tym, gdyż sama końcówka mocy była sprawna. Zostały założone tutaj nowe lampki, tutaj już w tej chwili LEDowe, którym można regulować sobie temperaturę światła. Krzysiu dobrał tutaj naprawdę bardzo ładną, taką ciepłą. Udało się obudowę uratować. No niestety ta szrama tutaj już pozostała jakby na pamiątkę jej historii, ale sprzęt naprawdę jest piękny. Jeżeli podłączymy ją sobie w domu, nie musi ona brzmieć, bo to są naprawdę końcówki o dużej mocy, tak jak to Onkyo tutaj obok, które stoi. Do tego potrzebujemy ogromne kolumny, to jest ogromna moc i ja powiem w ten sposób, że bardzo często słucham jej właśnie w ten sposób. Nie mam podłączonych kolumn pod tą końcówkę, ale ona pracuje, jako że jest przedstawicielem ogromnej mocy w naszym muzeum, że takie rzeczy były produkowane dla ogromnych 300-watowych kolumn i można na nią patrzeć całymi godzinami, jak pięknie te wskaźniki pracują i do tego przedstawicielem godnym, mi się wydaje, tej końcówki jest magnetofon stojący u góry, również 3-głowicowy. Wszystkie te magnetofony mrugają jakby nie w takt tej muzyki, która idzie z telefonu, tylko z tego, co jest nagrane na kasecie. Więc wskaźniki diodowe i wychyłowe mogą się ze sobą różnić, co w ogóle niczemu nie przeszkadza, bo patrzenie na to jest to prawdziwy taki fajerwerk dla oczu, że można było kiedyś konstruować tak piękne urządzenia, które pracowały z taką precyzją i dawały tyle radości na niejednej domówce. No, co prawda w naszych czasach, kiedy no, nie mieliśmy dostępu do tak ciekawych urządzeń, no to niestety trzeba przyznać, że nasze polskie tak wielkimi wskaźnikami no, nie dysponowały, ale i tak sprawiały nam ogromną radość. Po lewej stronie mamy jeszcze raz Technicsa. Jest to mini wieża, zresztą bardzo, bardzo ładna. O, i teraz słyszycie magnetofon. On postanowił, że niestety ze względu na swój wiek będzie troszeczkę piszczał i od czasu do czasu mu się to piszczenie tutaj załączy. Muszę rozebrać go, nasmarować silnik, bo no niestety może ulec uszkodzeniu, ale spróbujemy go jeszcze raz zatrzymać, bo to jest właśnie luksus tego, że kręcimy zawsze na żywo i takie sytuacje mogą się zdarzać. Cały czas pracował cicho, no ale w momencie, jak tylko o nim powiedziałem, to oczywiście chciał na siebie zwrócić uwagę, że on tutaj jest najważniejszy i że będzie tutaj nam piszczał. No cóż, musimy się z tym pogodzić, bo on nie chce odpuścić.
niebieski, jak trochę Blue Line z Pioniera. Śliczny kolor, naprawdę wspaniale brzmiący w ogóle magnetofon i bardzo ładnie wyglądający wyświetlacz. I do tego właśnie ten wzmacniacz, bo tutaj to już nie mówimy o końcówce mocy, tu jest wzmacniacz z bardzo dużymi wskaźnikami wychyłowymi. Naprawdę coś wspaniałego. Te mini wieże Technicsa, bo było ich kilka, które były wyposażone zarówno w końcówkę mocy, jak i właśnie wzmacniacz z dużymi wskaźnikami, jest to coś, co naprawdę można w domu postawić, cieszyć się tym, bo to bardzo ładnie brzmi i bardzo, bardzo ładnie wygląda. Więc jeżeli szukacie czegoś takiego, to mam nadzieję, że pokazaliśmy Wam kilka bardzo ciekawych egzemplarzy, o których możecie sobie więcej poczytać i oczywiście, jak to się mówi kolokwialnie, pobuszować po internecie, zobaczyć, co jest dostępne, co ewentualnie można kupić. Ale powyżej mamy coś takiego. Któż nie zna tego typu urządzeń? Kiedyś mieliśmy kolorofony w Polsce. Kolorofon C23, na pewno pamiętacie. 3 kolory: zielony, czerwony, niebieski, żółty, zależy kto jaką włożył sobie szybkę, i ten kolorofon podłączaliśmy pod wyjście głośnikowe i on miał z tyłu też wyjście na kolumnę, że to było po prostu podłączone na kablu między głośnikiem a wzmacniaczem. Ten kolorofon ja miałem, my go mamy do dzisiaj, nawet chciałem go tutaj dzisiaj znaleźć i postawić w tym miejscu, ale niestety mimo półgodzinnego poszukiwania w magazynie gdzieś on jest w jakimś kartonie, gdzie niestety nie mam do niego dostępu i bardzo żałuję, bo chciałem się dzisiaj nim też trochę pocieszyć. Ale niestety tam były potrzebne kable, był potrzebny prąd 220V i tak dalej. Tutaj te urządzenia kupowane za 2, 3, 4, 5 zł, dosłownie tyle to kosztuje, mają wbudowany mikrofon, przez co w tym momencie, tak jak ja mówię, tak, on tutaj pokazuje bardzo ładnie kolorowo siłę sygnału. Kabel, wystarczy USB i zasilacz do telefonu i to urządzenie, jeżeli mamy na przykład 2 do prawego i lewego kanału, no to oczywiście robi frajdę w momencie, kiedy mamy jakąś fajną imprezę w domu. Ale jest też coś, co odkryłem jakieś 8 miesięcy temu, myślę, coś takiego. Bardzo ciekawa historia. Philips zrobił coś takiego jak żarówki Hue. Nie wiem, czy je znacie, czy nie, ale postanowiłem je dzisiaj pokazać, bo nam się to bardzo sprawdza i być może wiele osób nie widziało czegoś takiego, że możemy poprzez aplikację telefonu połączyć te żarówki ze Spotify'em, bo też nie będę ukrywał, że u nas w domu czasami korzystamy z tego i jeżeli chcemy, aby było trochę nastrojowo, a żeby coś migało w trakcie muzyki, to po zsynchronizowaniu zaczynają te żarówki w ten sposób właśnie mrugać. Zmieniają kolory, można je tutaj oczywiście dostroić. Jest bardzo dużo opcji, które te żarówki udostępniają, przez co postanowiłem je pokazać. Mogę to oczywiście przyciemnić, wyłączyć i nie będzie ich wcale. Występują w bardzo różnych kolorach. Philips, ja myślę, że to zrobił trochę jak jest Ambilight w telewizorze ich, który mi osobiście się bardzo podoba, czyli oświetla tylną ścianę, dostraja jakby kolor tylnej ściany do obrazu i te lampy w zasadzie działają tak samo. Jeżeli byśmy je podłączyli pod telewizor, no to obracając w drugą stronę mamy jakby to na ścianie, lub tak jak my z nich korzystamy, czyli jak gra muzyka, to one po prostu mrugają i mamy tych żarówek jeszcze okrągłych do tego. Oni robią naprawdę dużo tego. Warto się może w coś takiego również zaopatrzyć, jeżeli chcemy mieć coś bezprzewodowego, sterowanego telefonem, a co przede wszystkim fajne, połączyć to od razu z aplikacją dającą na muzykę. Także tak rozwinął się ten rynek. Dla mnie jest to coś naprawdę fascynującego, że kiedyś potrzebny był naprawdę jakiś duży gadżet typu właśnie kolorofon, gdzie były 3 żarówki, gdzie było faktycznie potrzebny ten kabel, gniazdo, połączenia i tak dalej. Dzisiaj robimy to bezprzewodowo. Czy jest to fajniejsze?
nie wiem, ja bardzo sobie cenię te stare urządzenia. No, nawet jeżeli piszczą, nawet jeżeli zaskakują czasami w trakcie programu czymś takim, bo ta końcówka mocy też już kiedyś miała być w programie, ale niestety też miała drobną awarię i musiała być poprawiona i też pochodzi, wbrew pozorom właśnie została kupiona na pchlim targu. Ktoś ją wyrzucił. Na szczęście usterka nie była aż tak dramatyczna. Ale wyobraźcie sobie właśnie to, że ludzie wyrzucają nie tylko niskie modele, bo wydawałoby się, że jak coś kosztowało, powiedzmy, nie wiem, w Niemczech Zachodnich 100-200 marek, no to ktoś to wyrzucił. Nie. Są też czasami takie chwile, że można spotkać naprawdę przepiękne urządzenia wielkiej wartości, które ktoś tam wyrzucił, bo mają usterkę. Nie chciało się komuś naprawiać, więc warto te pchlie targi cały czas odwiedzać, szukać i ratować te sprzęty, bo naprawdę w taką noc sylwestrową dają nam bardzo, bardzo dużo radości. Mam nadzieję, że nasze stare audio fajerwerki Wam się podobały i będziecie oczywiście starać się ratować je, tak jak my staramy się ratować te stare sprzęty przed tym, aby nie zaginęły. I oczywiście wspominam tutaj o naszej zrzutce troszeczkę, że jeżeli chcecie nam pomóc w tym, abyśmy te sprzęty mogli dalej ratować, to oczywiście dziękujemy bardzo i gdyby ktoś chciał ten drobny gest uczynić, to na naszej stronie internetowej, jak i pod tym filmem jest link do naszej zrzutki. No. I myślę, że też ten odcinek będzie takim fajnym wprowadzeniem w nastrój sylwestrowy. Tak. Mi się jeśli chodzi o zabawę. Tak, został z nami tutaj tylko ten jeden mrugający, ale cały czas śledzący nasze słowa. Mam nadzieję, że jako, że to pochodzi z Chin, to nie wysyła od razu wszystkiego do nich, choć przypuszczam, że oni i tak już wszystko wiedzą. A to już. A co powiesz nam jeszcze o promocji lat 80. nowych płyt, które były wydawane, a o których nikt nie wiedział, bo to też jest taka ciekawostka, bo wcześniej wszyscy o nich wiedzieli, ale nigdzie ich nie było, więc tutaj się to trochę zamieniło. Dokładnie, jaka była teraz rzeczywistość. Ale przy dzisiejszej recesji to wszystko też jest możliwe, bo nie wiem, czy dzisiaj już firmy fonograficzne aż tyle wydają na reklamę nowych płyt. Myślę, że nie, że raczej nie są to zbyt wysokie kwoty. No i tak jak obiecałam, prawdziwa perełka. Według autora artykułu, jeden z dyrektorów artystycznych pewnej wytwórni płytowej zabronił reklamowania przygotowywanych do wydania płyt, gdyż obawiał się, że jego szefowie pomyślą, że planowane wydawnictwa są kiepskie i trzeba je wspomagać reklamą. Wow! Dokładnie. Prawdziwa perełka. Nasi spece od show biznesu swojej porażki tłumaczą nagłym spadkiem zainteresowania muzyką rockową. Uwierzę im, jeśli pokażą mi choć jeden sklep w naszym kraju, w którym można kupić każdy album wydany w ostatnim 5-leciu. Ba, nie ma wielu tytułów sprzed pół roku. Drodzy panowie, to nie ja, wasz klient mam szukać płyt, tylko one mają szukać mnie. W krajach zdrowego rozsądku wiadomo, że podstawą tego biznesu jest płyta. Wszystkie kroki reklamowe, łącznie z koncertami, podporządkowane są jednemu celowi – jak największej sprzedaży tego plastikowego krążka, kaset i płyt CD. Ze sprzedaży longplayów żyje cały łańcuch ludzi interesu i przede wszystkim sami wykonawcy. Każdy chyli czoło przed szczytnymi ideałami pamiętnego Live Aid, lecz dzięki wielkiemu publicity, jakie zyskała ta impreza, przez następne pół roku na listach najlepiej sprzedawanych płyt królowali wykonawcy, którzy dla zaszczytnego celu zrzekli się honorariów, np. U2. W tym czasie mieli w pierwszej 50 listy przebojów wszystkie swoje albumy. No tak. A u nas? Nie mam zamiaru rozwodzić się nad największym skandalem ubiegłego roku, czyli trasą Stanie się cud. Wybrałem Perfect Day, który bronił się artystycznie i co rzadko spotykany organizacyjnie. Mimo to postawię pytanie, po co była robiona ta impreza? By udowodnić, że możemy zrobić wielki rockowy spektakl dla wielotysięcznej widowni? Tak, potrafimy. Tylko po podliczeniu okazało się, że impreza przyniosła kilka milionów strat. Wow. Przedsięwzięcie to przez miesiąc bezpłatnie przyciągało uwagę środków masowego przekazu, a o zrobieniu przy tym interesu zapomniały przynajmniej 3 firmy. Oczywiście ani na
koronie stadionu dziesięciolecia, ani w żadnym ze sklepów nie było zapowiadanego albumu Perfect Life Ronitu. Choć sam już widziałem tę płytę, to dotychczas nie trafiła ona do warszawskich sklepów. No dobrze, świeża sprawa, coś nie wyszło, ale niech mi ktoś wytłumaczy, dlaczego we wrześniu sklepy stolicy nie były zarzucone wcześniej wydanymi przez polskie nagranie i Ton Press albumami Perfektu. Nikt nie chciał zarobić przy okazji łatwego sprzedania tysięcy płyt? Nikt nie umiał tego zrobić? Czy raczej znów usłyszymy o kryzysie rocka w Polsce? No tak. Typowe dla tamtych czasów. Miejmy nadzieję ubiegłych. No, ale faktycznie tak było. Tak się działo. Pamiętamy przecież wszyscy album Perfect Life. Mamy go zresztą. I tamta historia, no tak trochę mi przywołuje teraz w pamięci te wszystkie wydarzenia, choć wtedy jeszcze było się dość młodym. No, ale to wszystko się działo. Za naszych czasów, ja to pamiętam, że tych płyt nigdy nie było. Ile by człowiek ich kupić nie chciał, to zawsze było trzeba mieć jakiś dobry układ. Tak, kombinować. Albo się z kimś zamienić, albo pożyczyć i nagrać na kasetę. To wszystko było możliwe, co dzisiaj nikomu już się nie chce, bo wszystko mamy w internecie. Ale jak to ktoś kiedyś mądrze powiedział, nie ma jak posiadanie własnego nośnika, bo to daje nam niezależność. Możemy za darmo i zawsze posłuchać tego, co chcemy, dlatego zbierajcie stare nośniki, nie wyrzucajcie tego, bo jeżeli by się coś wydarzyło i na któregoś dnia zabrakło internetu, to nie znajdziemy tam nic. A jednak posiadanie takiej płyty da nam możliwość słuchania tego zawsze. Tak, i zrobienia super imprezy. Właśnie. Jeśli nie będzie innej możliwości. Także tym akcentem chcielibyśmy pożegnać ten stary rok i oczywiście życzyć Wam wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku 2024. Mamy nadzieję, że ten odcinek nie będzie ostatnim odcinkiem. No nie, skąd? Już zapraszamy, myślę, Państwa, żeby w przyszłym roku również nam towarzyszyli i wspierali nas zarówno poprzez rzutkę, ale również przez dobre słowo, przez miłe komentarze. Tak. Jeżeli możecie, to uwagi, rady. Subskrybujcie nasz kanał, bo to daje nam zawsze motywację do tego, żeby te odcinki tworzyć, żeby ten sprzęt przynosić. No, dzisiaj pół dnia zeszło też na przygotowaniu tego programu, bo najpierw ten wzmacniacz Technicsa trochę szwankował, trzeba go było ponaprawiać trochę. No tak to jest. Niby wszystko działa, a jednak i tak magnetofon sobie potrafił trochę zaskrzypieć. Tak te sprzęty mają, to są urządzenia stare, ale cieszymy się, że mogą być z nami i mamy nadzieję, że jak otworzymy muzeum, to przyjedziecie i obejrzycie na własne oczy, posłuchacie i będziemy mogli powymieniać uwagi na temat zarówno ich serwisowania, jak i słuchania i naszych wspólnych wspomnień, które mamy przecież z tymi wszystkimi sprzętami. Tak jak mówisz, nasz Sony siedział na fotelu i czekał na nagranie programu, ale niestety, że trwało to troszeczkę dłużej niż było przewidywane, to po prostu zniechęcił się i poszedł do swojego domku, żeby odpocząć. Tak, no to jest godzina jego spania teraz. Także jeszcze raz dziękujemy bardzo serdecznie za cały ten rok i za wszystkie poprzednie. Życzymy wszystkim wszystkiego najlepszego w nowym roku, miłej zabawy sylwestrowej, no i dnia po i do zobaczenia w kolejnym roku. Do usłyszenia, do zobaczenia.